Voilà. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko dimanche, voilà, 6 juillet 2025. Voilà, mi ara ɗo ɗen, yewten seeɗa hannde e Pulaar. Voilà, live men on hannde ko e Pulaar. Naatuɗo o yo senditu partage. Aray, c'est très important. Écouten ɗo ɗen seeɗa ko yimɓe woni e wowlude. Voilà. Donc, en fuɗɗoray ɗo sœur Aminata Bari, wonɗo e yewtude ɗo fii UFDG. Aren kadi e fii Usu Falima, kañum e Bawuri. E fii o jama wonɓe naatude e problème ji CNRD. Ce qui est sûr, en yewtay ɗo hannde e Pulaar, sendite moƴƴa, waɗon cœur ji ɗin. Voilà, live on ko e Pulaar mi faalaa mo yewtude haa o gasa. Voilà. Donc, en fuɗɗoray sœur Aminata Bari, jentitoɗen ɗo ko woni e wolde. Voilà. Ce n'est pas comme ça qu'on va déterminer au gré de nos velléités que telle action entre dans le cadre des fonctions régulières du président de la République ou n'entre pas. Mais non, il doit y avoir une base, un référentiel. Voilà. Merci beaucoup, Diallo Mag. Merci. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir, mon frère, Monsieur Kourouma. Non, non. Non, non. Ça peut tendre à faire un amalgame des choses. Et on a dit, pays ɗin ko étape par étape. Tout ne peut pas être résolu en un seul article. Onon kadi, c'est pas possible ça. On faami ka. Parce que ɗo on hawtindiri e affaire communautaire, affaire doole et affaire droit. Bon, et on peut pas, en waawata hawtindirde ɗum ɗon fof. Là, si on fait un débat sur le plan du droit, on fait le débat jusqu'à aboutir à certaines conclusions. Partagez, mettez les cœurs. Je ne vois pas les commentaires. Si ces conclusions-là On va répondre à Aminata Bari. Compte tenu du rapport de force ou compte tenu de l'aspect communautaire des choses, ɗum ɗon on anndi haray ɗon, c'est un autre débat. Non, non, non. Pour lesquels il faudra aussi trouver des solutions. Mais commençons d'abord par le débat d'ordre juridique. Bon, l'expression est dans l'exercice régulier de ses fonctions, si j'ai bien compris là, parce que je l'ai pas sous les yeux. Waɗee cœur ji ɗin. Mais ça, c'est bien lié aux fonctions du président de la République et non pas au statut, et non pas à son statut de président de la République. C'est-à-dire, jara hay ɗen jentito ko woli kon. Donc, min mi naniino, mi addanaama ko yewti, ko yeeyi e fii UFDG, fii ko ɓe waɗi recours ko Cour suprême. Voilà. Kanko, wo ko woni o faamaali, ko honno UFDG waawata waɗirde recours ko Cour suprême. Jooni non, hiɓe anndi non Cour suprême on, en tant que ɗumannaaki ka parti on, en tant que délibéral parti on waawata waɗde hay fuy. Donc, kanko, himo maapani UFDG, quoi. Mo maapani UFDG. Gila ndema transition on ari, han hewti ɗo. Sœur Aminata Bari, yewtereeji maa ɗin fop meɗen anndi. Yewtereeji maa ɗin fof no jentiti. C'est-à-dire an, ko fii UFDG hay fus maapinaama. Fii UFDG hay fus maapinaama. C'est que anndi min si ɗon yewtude, no wa'ani mi wasitay na on Guinéen. No wa'ani mi wasitay kon citoyen leydi goo, hina on citoyen ɓe Guinéen ɓe. Ɗo hina question d'être intellectuel ou d'être juriste ou avocat ou n'importe quoi, ou médecin. C'est pas ça. C'est que ɗo d'abord ko neɗɗanke yaagal ngal taw landa. On neɗɗo ɗon kadi koye leydi hondi o jeyaa? Koye continent hombo o jeyaa? Koye leñol hongol o jeyaa? Mais c'est que min, mi waawataa faamude, onon ɓee wonɓe o groupe wi'eteeɗo Fouta Media, min mi waawataa faamude onon critique ji mon ɗi mi faamaali ɗi. Et puis, innon wondema onon ko on critiquay woni, onon on alaa e critiquude. Onon on aybinay woni. Ɗum na critique. On aybinay woni. Ko anndanɗaa hoore maa ni, saki ko doit protéger de, onon ko ɗum fewtuɗon e aybingol. Hannde, Guinée Conakry, gouvernement bandi jooɗiiɗo on en place. Bandiiji jooɗiiɗi ɗin ko gouvernement. Hay gooto maɓɓe duwaaka noddeede ministre, hay gooto maɓɓe duwaaka noddeede président ɗon. Fow ko bandi. C'est-à-dire, onon hiɗon jooɗi, bandiiji no jooɗi, no ƴetti leydi ndin en otage. Onon hiɗon jooɗi en Occident, alaa ko waɗon sinaa jooɗagol e aybingol dartiiɗo ɗum ɗon fii yo goonga ñiiɓu ko meɗen. Ɗum ko Cellou Dalein Diallo. Quel que soit alpha, onon on alaa mo duwanoɗon soutenude sinaa Cellou Dalein. Si tawiino ko on banu Aadama wonɓe correct, si tawiino kadi ko si Guinée jeyaɗon. Kala jeyaaɗo Lagine hannde, jeyaaɗo Lagine, annduɗo ko faalaa, jogiiɗo ndimu, wonɗo conscient, on ɗon on o waawataa critiquude dartiiɗo ɗii bandiiji ɗo fii no leydi moƴƴira. Parce que en tant que ndiɗo, ɓee ɗo bandiiɓe ɓe iwaali ko pouvoir, leydi men ndi moƴƴataa. En tant que CNRD iwaali ko pouvoir, Lagine moƴƴataa hannde kadi. Onon on yiyaali ko wowlon sinaa fii Cellou Dalein. Onon on yiyaali ko wowlon sinaa fii UFDG. Et puis ɓe inna wondema hara na, c'est-à-dire hara na arooɓe yewta njuuri. Menen ko njuuri men yewtata. Menen men alaa ko men waɗa sinaa iwtirgol ɓaawo UFDG e président Cellou Dalein Diallo. Parce que ko ɓen ɗon heddi jooni onon. Hari koye parti hombo wonɗon? Parce que haa hannde men nanaali ko wiɗon ko UFDG wonduɗon. Jooni ko parti hombo ɗum? Si tawi ko UDRG, parti Bawuri on. Jooni Bawuri awa holli limite ji mum ɗin. Bawuri wiinooɗo wondema laamu feetinaamo. Bawuri wiinooɗo laamu feetinaamo. Kañum ko faalaa kañum, c'est-à-dire fii kañum no faalaa, no faalira ardorde na n'importe comment. Hino ɗo yewtereeji makko ɗin, ɗe waawi jentaade seeɗa. Min on, donc mi feetanaa fii laamu. Si Alla okkii lan wonii sabu mi gollana jamaa on, mi wakkiloo fii yo ndii leydi yaaru yeeso, nunɗal e ɓantal heɓo, haray ko alhamdulillah. Kono heɓugol laamu tun fii heɓugol laamu, hara leydi ndin no luttiri, no luttiri nii, min on mi toraaki ɗum ɗon. Haray non fewndo saa'i ɗo. Heɓugol laamu tun hara leydi no luttiri nii, moodi. Onon jokkunooɓe Bawuri ɓen fow hiɗon haani yiltagol ɓaawo makko. Hannde, hannde, c'est-à-dire ko hay fewndo Sékou Touré ko woni e waɗde fewndo ɗo Lagine kon, anngal respectugol droit humain, alaa e waɗude. Wiimi on, Maître Mohamed Traoré, hinaa politicien jo de, avocat jo. Wiimi on ko so on yii ko ɓe waɗi mo kon. So on yii ko Maître Mohamed Traoré waɗaa kon. So on yii Maître Mohamed Traoré, hino ɓorta, piya han ɓanndu ndun fow wojji. Min ɗum on ko, c'est incroyable. C'est incroyable ko ɓe waɗi o kon. Bawuri en ɗo non, ko ɓee ɗo non wonno les défenseurs des droits de l'homme en Guinée, hino ɓe ɗo. Ko ɓee ɗo non onon wiino ɗon vraiment hino haani ko jonne laamu. Hannde non ko kanko woni premier ministre. C'est-à-dire ko kamɓe woni e nanngude yimɓe ɓen wara, oɗo ara sutena ɗum Bawuri. En tant que premier ministre o suuɗa o fanka bude. Ko kanko Bawuri, ko yeeso makko Habib Marwan Camara nannga. Ko yeeso makko Aliou Ba soka. Pour rien du tout. Ɓee ɗoo ɗen fow hannde no couvri ɗum ɗo. Jooni Aminata Bari, Aminata Bari, sincèrement, sincèrement, si tawii ɗa faalaa opinugol fii Lagine on, si tawii ɗa faalaa yewtude fii Lagine on, yewtu no Lagine yaltira e otage ɗo. Kono accitu opposition Guinée on. Hinaa hay fii UFDG tun. Accitu opposition Guinée on. La Guinée est prise en otage. A faami, an hiɗa Canada. Donc, si tu n'as rien à dire, est-ce que a faami ko min ni ko? Si tu n'as rien à, c'est-à-dire, si tawi ɗa jogii, ɗa faalaa waɗude critique, hannde menen kala ko men tourniri CNRD on no woodi ko critiqué. Ko kala ko miijitorɗaa fii CNRD on, ministre ɓe ɓen ba, wonɓe waɗde mouvement de soutien ba, président on ba, kamɓe on ton fof no ɓe woni e waɗirde non. Ɓe fof gilande ma e wiitiiɗo président on han ley, ɓe fof maɓɓe ko ɓe criminel. Ɓe fof ko ɓe saay saay, ko ɓe bandi. An a alaa fus ko wowla sina fii UFDG. UFDG, si tawi hawri yahaali élection, c'est pas ton problème. Ko honɗum UFDG anira, ko honɗum UFDG aniniri on? Ko honɗum tampanton fii UFDG? Min mi nana yimɓe no wola ko Fouta Média, mi addanta yewtereji ko Fouta Média ɗo. Mais moi je me demande, onon ko fii honɗum mapanta ɗon fii UFDG? UFDG yehi élection, yaha élection, c'est pas votre problème. Onon on inni politique, c'est-à-dire politique c'est quoi? Onon on inni politique ko prostitution. Goɗɗo no waawi yawde ɗo, iwa ɗo, yaara to, ko honɗum innoton? Innon on tigi no woni libre. Menen non ɗum ɗon non, tu n'es pas libre. Sa alaa engagement politique, détermination, sa alaa on conviction ɗon, wata naatu e politique. Yaltu fes. Yow ayna na'i ma ɗin, ma be'i ma ɗin, ma waɗa boutique ma on. Ma yaha yeeya café. Mais waɗa goɗɗum goo quoi, mais ne rentre pas dans la politique. Hannde sabu mooɗon onon ɗoo ɗen, wonɓe oppinude d'une manière, mi annda, très prostituée, c'est-à-dire manière très caga no yewtirton non. C'est-à-dire, wasi tawi hawri, c'est-à-dire neɗɗo fof neɗɗo no doit waɗde cagayaagal fii no ñaamira quoi. Menen men yiɗaa sifa ɗin référence ji ɗon. Hannde no Bawuri wonirnoo hanki non. Hannde o ara o waɗa ɗum ɗon, hara kadi hiɗon suteni ɗum ɗon. Pourquoi? Pourquoi hiɗon suteni ɗum ɗon? Menen Cellou Dalein, ko o wiinoo men kon, ko Ba Mamadou accunoo mo ɗon, fii combat politique on, fii no laamu ngun heɓora. Han hannde o iwaali ɗon taw. So o iwno ɗon ɗen, o yaari nokku goo, maa ɗum o nannge collaborugol e gouvernement on, fii no heɓira. Mais haray no men yaltino, men wowli. Ko honɗum haɗi men critique mo? Parce que men yaali ko men critique mo. Ko men yii ko men critique mo kon, ko erreur humain. Ɗin erreur ji humain ɗon ɗon, men critique ay ɗi nder, naa ko kene. Kanko ko erreur humain ji o woni e waɗde. Onon non, c'est-à-dire, hiɗon wondi e yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ni, c'est des traîtres. Ko traître ɓe. Onon ko ɓen wonɗon, onon ko ɓen wonɗon wiigol, on critique. Non, non, non. Les traîtres, wano Ousou Falima en, ko onon fof protège aynoo mo ɗo, fewndo naati, fewndo fuɗɗi tun jiiɓugol parti on. Menen men yaltayno men woola tun, ɓe inna, non, accee, onon on anndaa politique. Politique hinaa non, kala wiiɗo yehi tun e gouvernement tun, onon nanngon e critiquegol mo. Ko onon fof wonnoo wolde ɗum. C'est-à-dire, Ousou Falima ɓay fuɗɗike tigi, tigi, tigi waɗugol merde e nder UFDG on. Ko onon fof wonnoo mo bakande. Parce que min mi fuɗɗinoke mo neeɓi, mi hakkinoke ɗum neeɓi. Quand j'ai commencé, yimɓe buy areno ko privé, ɓe inna non, accu critiquegol mo, so woni ko gouvernement ton, no moƴƴani ko. Ko honɗum non jooni ɗum ɗo nafi en? Woni Bawuri ba, ko yehi e gouvernement ba, woni Ousou Falima ba. C'est-à-dire, si tawno haran ɗum beteke mo be maɓɓe jokkuno avantage mum personnel, sali jiiɓugol leydi ndi, mais harayno c'est bon. Mais ndaare ɗo de jooni Bawuri kanko tigi, na kanko tigi wonno e yeetaade wondema, y a des choses qui se préparent. Wo les grands partis, les petits partis, les ceci, cela. Bientôt, ça va se savoir. C'est-à-dire, kanko tigi hari o anndini en wondema ko ɓe woni e préparde kon, anndoto ko hombo woni ñano, ko hombo woni tosoko. Jooni non ko oɗo no wiino kanko yiɗaa laamu n'importe comment. Jooni onon iwtirɓe ɓaawo makko ɓen, on anndi jooni ko han honto limite makko on. Ko han honto o yiɗi ko moƴƴi. Ko han honto o darani avantage, intérêt makko personnel on. Jooni onon on, ko hombo non e mooɗon jokkunooɗo Bawuri ba, jokkuɗo Ousou Falima ba? Onon ko honto marɗon ko critique on Cellou Dalein? Ko honto marɗon ko critique on Cellou Dalein? Donc, haray min ko mi innata, Sœur Aminata Bari, onon e ɓe wonɓe, mi annda, Fouta Média. C'est-à-dire, si tawi no woodi ko wawɗon critiqueude, si tawi no woodi ko faalaɗon oppinude, on ɗaɓɓay ko oppinon. On ɗaɓɓay ko oppinon. C'est que UFDG, ko UFDG tun woodi la Guinée. Parti politique fewndo ɗo ko UFDG tun woodi. Onon non, si tawi jooni ko faalɗon ko yo en artu o temps colonial, PDG, RDA, hara ko, c'est-à-dire jooni on watti hay CNRD parti politique quoi. Jooni ko CNRD woni parti politique on quoi. Sinaa ɗum moodi, no ɓe woni e combattirde UFDG parti bajjo on, si tawi ko on yimɓe, ko on banu Adama, ko on citoyen ɓe Guinéen ɓe, hay so on wonaano ɓe UFDG, wonton ɓe UFDG. Innon ɗum ɗo ɗen, on va le combattre, parce que ça c'est de l'injustice. Mais ko ɗum min mi anndi e banu Adama. Ɗum ɗo si ko Sénégal waɗiri, ko Sénégalais ɓe fof immoto darano UFDG. Sabu honɗum? Sabu neɗɗanke yaagal ngal. Mais onon, vous êtes mauvais, hein? Onon ɓe Guinéen ɓe, billahi, vous êtes mauvais. Mais à un moment donné, même, je me dis, mais pourquoi même, c'est-à-dire, pourquoi même mi naati e o combat politique Guinée, quoi? Mais ça, c'est très méchant. C'est très méchant, mignon. Yo yimɓe banu Adama wa'u ni, quoi. Tawa hiɓe wakkili, ɓe yi'a bandiiji ƴettuɓe pinka, jatti laamu, inni troisième mandat moƴƴa, sabu parti politique UFDG on, kañum e ɓe ha wondunoo ɓen fow, ANAD on e fow, hiɓe waɗi combat han waɗɗo troisième mandat on itta. Ɓay ɓe waɗi mandat o, ɓay ɓe itti mo, ko fief maɓɓe, ko axe, ko ton ɓe naɓuno hay président on, fii tun yo ɓe waawa heɓude popularité. Jooni non, si tawi on ɗon non jooni o wonanaama, sabu ko woniranaa kon hinaa fii wondema yimɓe ɓen no wonani coup d'état, yimɓe ɓen wonanaa coup d'état. Mais kono hay c'était normal, violation constitution, c'était flagrant. Il fallait que vraiment arrêter ça. Donc jooni non, si tawi non jooni hawri on ɗon non waɗɗo ɗum ɗon, ittuɗo on lanɗo ɗon, on ɗon non jooni no waɗde non jooni, ko ɓuri hulɓinaade. Ko ɓuri hulɓinaade. Ko honɗum non jooni onon innanton wondema? C'est-à-dire, gouvernement on jooni, hiɓe waɗde ni, hiɓe wattirde ni, ɓe waɗi recensement, jooni si oɗo recensaaki, o waawata wonde candidat, maa ɗum o waawata naatude ko leydi, maa ɗum o waawata wonde, waɗde congrès, maa ɗum o waawata waɗde ɗum ɗo. Mais min mi anndaa ko ɗum nangi on. On waawata daragol tout simplement ko citoyen jo doit daraade ɗon. Ko honto citoyen jo doit daraade? Citoyen ɓe Guinée ɓen fof doit immaade inna ko CNRD woni e waɗde ɗo, men jaɓantaa ɓe ɗum ɗon. Mi innaali wonɓe ko nder leydi ɓen suusay wowlude, mais wonɓe ko yaasi ɓen fof no suusi wowlugol ɗum. A wonɗo à l'aventure, a wonɗo immigré, a wonɗo diaspora, si tawi hawri CNRD ko woni e waɗde ɗo kon, an a waawaali daragol inna wondema min ko ɓee ɗo woni e waɗde kon, mi soutenataa ɓe e ɗum ɗo. Je suis pas d'accord. Mais hay si tawi hawri naa mo a UFDG, ko ɗum woni neɗɗo, nani? O en mo jogi ɗon, ittee ɗum e ɓernde mon. Sinaa ɗum vraiment, ko Allah Joomiraaɗo on tigi woni waawata jaɓude Lagine moƴƴa. O en mo jogi ɗon, billahi, si on ittaali o en mo jogi ɗon, ko Allah Joomiraaɗo on min on jaɓata Lagine moƴƴa. Parce que neɗɗo fof neɗɗo hino doit anndude vraiment ko boni kon, doit ka encouragede. Ko hombo inni ɗo ɗen, hombo woni e innude ɗo ɗen wondema UFDG no haani réintégrude ɓe yaltuɓe ko parti ton ɗen? Na ministère de l'administration du territoire et de la décentralisation, MATD on, na kamɓe wowli ɗum. Justice on ko ɗum wowli. Justice on na wino ɓe intégré, appel waɗa. Lanni. Jooni ko nde ɗum ɗon jaabitoya wo, mais kono ɓay fof mum, hinaa fii wondema o wonay ministre. O ara kadi, o inna kadi, o wonay kadi président parti on. E hoore kadi, hara kadi mo yeeti fof wondema candidat makko on ko Mamadi Doumbouya. Mais onon tigi ɗon anndi ɗum ɗo ko jiiɓugol ni. Ɗum ɗo ko jiiɓugol ni. Mais min mi inni ko honno Guinéenɓe ɓen waawata anndirde ɗum ɗo. Ɓe jooɗo e waɗugol débatji inutile. Débatji inutile. Hannde ko hay Ivoirienɓe ɓen, hay Ivoirienɓe ɓen wiimi hino ŋalɗi. Mi hollay en ɗo min non Ivoirienɓe, Ivoirienjo tigi ko wowli fii ko woni e feƴƴude Guinée. En ndaarday ɗo seeɗa. Na buy, mais Ivoirienɓe ɓen hannde ko ɓe woni e wolde ko woni e feƴƴude Guinée kon. Jentitoɗen ɗo seeɗa fii Mamadi Doumbouya ko ɓe woni e wolde. C'est vrai que vous dormez. Jentee ɗo seeɗa rek. Vous dormez. Oui. Il est 18h41. Je suis le 5. Mais vous dormez. Je vais même voir les cœurs en Guinée. Heure de Guinée. Heure de Guinée-Conakry. Il est minuit moins 9. Minuit moins 9 pendant que je fais cette vidéo. Internet me dit qu'il est 23h41. Ici, on écrit ça 11. 23h41. Donc, je sais que vous dormez. Mais pardonnez. Partagez cette vidéo, l'heure est grave. Ce qui se passe en Guinée, là, c'est grave, hein? Quand est-ce que l'Afrique va sortir de ce fléau de manipulation, de tromperie, du fait que les Africains se plaisent, les Africains aiment se laisser endormir, se laisser manipuler, se laisser acheter? C'est ça le mal de l'Africain. L'Africain peut poignarder son frère africain juste pour avoir quelque chose dans sa poche. L'unité a disparu. L'Africain n'a jamais connu l'unité. Un homme politique en Côte d'Ivoire disait que les Blancs, c'est comme ça ils nous ont eus. Quand ils attaquaient la tribune A, la tribune B dit : « Ils sont pas encore arrivés chez nous, donc on s'en fout. Ils n'ont qu'à les tuer là-bas, c'est pas notre problème. » Quand ils viennent sur la tribu B, la tribu C dit : « Ils sont pas encore arrivés chez nous. » Ainsi de suite, ainsi de suite. Et ils ont pris l'Afrique entière. Ce qui se prépare en Guinée est grave. C'est très grave, hein? Pourquoi je le dis? Parce qu'il y a des partisans Doumbouya. C'est-à-dire, le même système d'Alassane Ouattara est en train de se créer en Guinée-Conakry. Le monsieur ne veut plus quitter le pouvoir. Normalement, depuis le 31 décembre 2024, son pouvoir est fini. Moi-même, j'ai fait une vidéo là-dessus. Il a fait le coup d'État, il a enlevé le professeur Alpha Condé. Il dit que le professeur, gabegie financière, c'est eux qui ont toutes les listes qui reprochent aux autres. Dès qu'il est venu, ses propres gars ont volé l'argent jusqu'à fatiguer. Un moment même, toujours, il y avait des scandales financiers. Des scandales financiers en Guinée-Conakry. Ils ont fait semblant de faire justice, justice, tout est mort. Lui-même, lui et puis ses gars, il paraît qu'il y a beaucoup d'argent, d'or, et cetera, qui ont disparu. Ce qui se passe en Guinée, c'est grave. Nous sommes dans le septième mois. En juillet, quelqu'un qui devait partir depuis l'année dernière, le 31 décembre. Ils ont fait la marmaille et puis il est assis. Et quand tu vas sur Internet, quand on parle de Doumbouya, faut lire les commentaires. C'est ça qui est grave. C'est ça qui est dangereux, les commentaires. Ils ont commencé à faire des chapeaux, des t-shirts à l'honneur de Doumbouya. Il a commencé à construire des routes. Même chose comme Dramane, hein. J'ai même vu une vidéo, désolé, il fait pas chaud, mais bon, je sais pas pourquoi la sueur la sort. Non, il fait pas trop chaud que ça. J'ai vu une vidéo où il y a un monsieur qui a commencé à faire même chose comme le mouton de Ado. Il y a un gars qui filme les réalisations de Ado. Et pour eux, quand un président réalise avec l'argent du contribuable, c'est-à-dire, il prend votre propre argent et puis il construit une cabane pour te mettre dedans. Et lui, il prend les 90% de l'argent, il empoche et lui donne la climatisation. Et toi, tu vois les routes, tu es content. Ah, Ado, est-ce que c'est son argent? Est-ce que même pour que quelqu'un reste au pouvoir, on doit comparer le fait qu'il doit rester au pouvoir par rapport à ce qu'il a réalisé? Ou si vous voulez. Ce n'est pas... Voilà. Voilà. On faami ɗo ka. C'est-à-dire, ko woni e feƴƴude la Guinée kon, aduna Allah fof no wolde. Ko woni e feƴƴude Guinée kon, c'est tellement grave. Onon alaa ko wowlon sina fii UFDG. Mais c'est grave. Mais onon, mi anndaa kon façon yimɓe honɗum. Mais Sœur Aminata Bari, sincèrement, an a hersataa ko wonɗaa wowlude ɗo kon, hakkunde ma Allah. Et puis tu te dis juriste. An inna ko a juriste jo. An a hulataa Allah, a hersataa jooɗagol, avec jooɗagol e Canada. La Guinée no ƴetta en otage, yimɓe ɓen no ɗeɗɗa. An a alaa ko critica, sina parti bajjo mo jogiɗen, mo la Guinée fof jogi on. C'est pas possible. Non, c'est pas possible. La Guinée fof no ɗeɗɗa. An a alaa ko wowla, onon on alaa débat sina UFDG. UFDG ɓe anndanɗaa hoore ma ni hannde ko duwanoo wonde. Ko fop la Guinée fop waɗa coalition gooto, mobilise o, inna ko CNRD waawata démolisude, waawata dissoudre UFDG, waawata déstabiliser UFDG. Guinéenɓe ɓen fop immo darora gootal. Ɓe inna ɗum waawata wonde. Ɓe ƴetta mbuuɗi contribuable on. Ɓe jonna, ɓe utilisa Usu Falima. Usu Falima utilisa Lamarana Petit en. Hannde ko Joachim en. Ɓe fof maɓɓe. Mbuuɗi contribuable on. Ɓe soodane oteeje, ɓe waɗa ɗum fof. Onon hiɗon anndi ɗum fof. Ɓe waɗi Serag. Yehi han Serag on marsaali. Ɓay Serag on marsaali, jooni ɓe inni jooni mouvement de réformateur. Ɓe ari mouvement de réformateur, ɗum ɗon kadi fof marsaali. Parce que ɗum ɗo fof Doumbouya ndaari tawi ça ne marche pas. Donc, ko a ɓay non ko kanko financata. Ko kanko anndi ko financata ko. Jooni fewndo ɗen ni kadi, wo ko mouvement Mon Choix. Mouvement Mon Choix. Jooni ko on parti ɗon kadi ɓe faala, ko on mouvement ɗon kadi ɓe faala yaltinde. Onon on alaa fus ko wowlon. C'est-à-dire ko hombo non woni ɗum ɗo fof? Parce que, c'est-à-dire so on alaa sujet, mi jonna on sujet. Usu Falima. Usu Falima, si ɗon faala, on yewtay pendant un mois. Ñande be ñande on heɓay sujet. Parce que ko woni e waɗde kon, c'est inhumain. Goɗɗo yo moƴƴine haa moƴƴa. Haa wona neɗɗo. Heɓa sabu makko heɓa golle. Parce que Usu Falima ko sabu Sellu o heɓiri golle. Si Alpha Condé approche mo ko sabu Sellu. Hannde si Doumbouya approche mo ko sabu Sellu. Kanko, fof anndi ko dugula. Parce que si tawno na o dugulaajo nun, o darataako, o yewta ɗi yewtereeji ɗi woni yewde Sellu. Haa hannde o nani Sellu ko jaabii mo. Hannde le himo yalti mo inna sa, hay Sellu no nelde yimɓe fii yo yennu mo, kanko e baabe makko fof. Ɗum ɗon ko kanko tigi woni e waɗde no baabe makko yennire. Si baabe ma yennaama, ko an waɗi baabe ma yenna. Parce que ko an naadi baabe ma e problème. Baabe ma doit heɓude problème. Ko an naadi baabe ma e problème. Parce que sa a waawata jokkude criminel jo, himo utilisde mo fii lancugol parti on, onon inno non on wonay ko nder parti ton ɗen, fii yo laatin ɗum ɗon, yimɓe ɓen jaɓana on ɗum, ɗum waawata wonde. Hombo woni annda Usu Falima? Usu Falima déjà, fof no annduno, fewndo législative ji ɗin. Mi annda sina en 2013 ɗum, mi annda quelle année. Fewndo o wonno député Kundara. Gawal. Mais Alaji Sellu propose no baabe makko. Mais Alaji Sellu baabe makko propose no fii ɓay ɓe jogii expérience, yo ɓe wonu ɗum o, yo ɓe wonu candidat. Mais Usu Falima a refusé. Min ɗum fof min mi haalananooma neeɓi. C'est-à-dire Usu Falima, il a refusé catégoriquement. Mais o neɗɗo ɗo ɗen ko hombo accata? Baabe makko proposa fii o wonu candidat, wonugol maire, wonugol député, Gawal. O sali, o inni wo ko kanko wonata. O inni o si baabe makko, wo si tawi baabe makko tun tawi ko baabe makko wonata, himo soodannooɓe otowal Mercedes wal, wo o jattay ngal. O inni hay otowal ngal o jattay si tawi baabe makko woni candidat. O accataa hay gooto. E onon on ronku sujet ko yewton hakkunde mon e Allah. Usu Falima, c'est-à-dire, o inni, hono e nder ni, o inni miñan makko, miñan makko inni mo no artude Conakry fii hettugol terenji maɓɓe ɗi. O inni miñan makko, sa hewti ko aéroport, mi yeetoto ɓe, ɓe waɗu ko boni ko nder saakuji ma ton ɗe ɓe nange, mi sokete. Miñan makko neene gooto wowli ɗum ɗo. Jooni oɗo no wiiɗo ƴettay piiji bonɗi, waɗa ko nder saaku, ko valise miñan makko, fii tun yo miñan makko soke. On ko honno o waawata accirde Alaji Sellu? On ko honno o waawata accirde goɗɗo goo? Wiiɗo si baay makko fijiri, o jatta he oto mo soodani ɓe on. Si tawi hawri o jatti laamu ngu. Parce que o innuno baay makko, o baay makko nawoyi. Wo ko kanko wo wonta candidat. O wi baay makko ronki, baay makko ronki. Ɗum non ko Alaji Sellu proposé baay makko fii o wonu candidat Gaawal on e innde UFDG. Mais baabe makko tigi o accanaali. Jooni non o waɗi ɗum, honno internet. Baay makko kañum accanii mo. O woni candidat. Mais ko mi woni e sifintiranaade on ɗum ɗo, ko fii on annditu, ko ko annduɗon. Ko fii anndintingol non. Onon non wonɓe e jokkude non président Cellou Dalein Diallo, e UFDG, moodi no woodi hannde sujetji ɗi yewton. Ndaare ko CNRD woni e utilisude Bawuri. Ndaare ko CNRD woni e utilisude Bassirou Diallo. Ndaare ko CNRD woni e utilisude Ousou Falima. Ndaare ko Ousou Falima woni e utilisude Lamarana Petit. Mi nani Lamarana Petit no waɗi intervention, mi yaali mo taw. Goɗɗo haalanii lan wondema himo wowli wo fii wondema ɓay président Cellou Dalein Diallo recensaaki. Mi anndaa o duwaaka wonde candidat ma o duwaaka hootude, mi anndaa honɗum e honɗum. Lamarana Petit, anndi an non, innde ma nden tun no wowli fof quoi, t'es trop petit. Wallahi. C'est que t'es trop petit, quoi. T'es trop petit dans la tête, dans tout. T'es trop petit. Si tawi onon haa jooni on heɓaali hakkil, wi'ugol wondema onon ɓe jokkuɓe Ousou Falima fof on perdi, on tardi. Si tawi on heɓaali kin hakkil, on, vous êtes trop petit. Trop petit dans la tête. Ko wi'mi on, ko kala jokkuɗo Mamadi Doumbouya, kala mo Mamadi Doumbouya utilise, on tigi regretay wa mayɗo mo yaafaaka. Ɗum ɗon mi hersoytaa on yo julɓe. Mi hersoytaa on yo Gineyenɓe. Mi hersoytaa on. Donc, continuez, mais on ninsoye. Si tawi non jooni Ousou Falima laaɓanii on poy, wondema kanko o faaliraaka parti on fii yo wonu candidat. Kanko ko yo hendo parti on o jonna Mamadi Doumbouya. Ɗum ɗon laaɓanii on poy. Ko honɗum faalaɗon hannde kadi? Ko honɗum faalaɗon hannde kadi? Jooni ko yo yimɓe ɓen jooɗo, accira ni combat on, ƴetta parti on jonna Ousou Falima, Ousou Falima ƴetta parti on jonna Mamadi Doumbouya. Ɗum ɗo woni ko faalaɗon. Awa haray, annde haray. Appelji ɗin si ɗuuɗi, ɗumannoto quoi. Plantay quoi. Awa haray annde on waray yimɓe ɓen fof. Parce que menen men jaɓanta on ɗum. Men jaɓanta on ɗum. Donc, Ousou Falima, si ɗa faala, continue. Mais femma on, yurmoye. Ça, je te mens pas, hein. Je te mens pas. Ɓay hino ko wawɗaa ko menasugol. Ko ɗum wawɗaa. Menacer les gens. Tu vois, non? Donc, tu fais des menaces, comme ça, par exemple. Wano ko menace, ko menace no ɗaami kon, ko sifa ɗum. Nodda yimɓe menasa, yeetoɗa yimɓe yo ɗumanno. Ayi, ndaare ɗo ɗen min, wano nde, wano o voix mo mi woni e waɗde ɗo. Onon wonɓe ɗo, ɓe wonno no gasa on hawri e mum, ma on hawraali, je ne sais pas. Ɗum ɗo ɗen, nda, écoutez onon tigi, ndaaron si tawi no nandani on e voix makko on, e si nanda e voix Ousou Falima on. Parce que min mi inni, miɗo sipsoni ko kanko ni, jentite. Demain, nous allons te rendre visite. Tu as compris? Tu as compris? Faut dire ce que tu veux. Demain, nous allons te rendre visite. Je veux qu'on réponde, mais demain, demain, nous allons te rendre visite. Esclave de Peul, esclave. Esclave, espèce d'esclave. Demain, nous allons te rendre visite. Prépare-toi et toute ta famille. Demain, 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 c'est le jour. Eh, Ousou Falima. Nous allons te rendre visite demain. Espèce de sale Peul. Eh, non, Ousou Falima, c'est pas la peine, quoi. Wo ko ministre des Transports. C'est-à-dire, ko hay wongol ministre no mettitimmi quoi. Hari a inna e ministre haa hannde heɓaaki la Guinée. O wonu ministre min numa, c'est-à-dire fonction publique mettiti jama o. C'est que, heureusement, c'est-à-dire, heureusement pour la Guinée, ko e gouvernement d'exception o woni. Parce que sifa oɗo, o duwaaka wonde e gouvernement hara ko légitime. O duwaaka. Donc voilà, Ousou Falima, an ko e gouvernement d'exception tun wawɗa wonde ministre. Gouvernement en due forme, légal, légitime, an a wawata wonde ministre. A alaa on CV ɗon. Tu n'as pas ce CV-là. Ah. Donc, voilà. Haray, comment dirais-je, onon ɓe faamaali ɓen, faamee une bonne fois pour toutes. On neɗɗo ɗo yiltee ɓaawo makko. On neɗɗo ɗo yiltee ɓaawo makko. Jooni non hiɓe décidi, ɓe waɗi mouvement goo wi'eteeɗo Mon Choix. Parce que Serago marsaali, mouvement formateur o marsaali, Mamadi Doumbouya wo ɗum ɗon fof o finansata. Jooni ko si tawi hawri ɓe suɓii mo kanko, ko ɗum waɗi inna mouvement Mon Choix. Jooni non ɓe arii non ko men faalanoo ɗon tigi, tigi, tigi. On anndi hari ɗum fof sewndo Seraga ko wi'ugol ko ami de Ousmane Gawal, menen ko fii yo men wallito mo naata ko parti, hari yimɓe ɓen ko ɗum wowlata. Onon jokkunooɓe Ousmane Gawal ɓen e wi'ugol no menen ko parce que no yaltindira ko parti non hinaa ɗum, ko ɗum waɗi si men waɗi o mouvement ɗo. Voilà. Jooni on waɗi o mouvement ɗon han mbuuɗi acci heɓaade. Ɓay jooni mbuuɗi acci heɓaade ko Serag. Voilà. Woɓɓe fodanooɓe hendaaki mbuuɗi ɗin. Voilà. Jooni non, ɓe iwi Serag, ɓe ari mouvement de réformateur, hay ɓe waynaaki ɓe ɓe Serag. Ɓe ƴetti woɓɓe goo kadi, ɓe waɗi ɓen ɗon à la base. Ɓe ɓe Serag, wonnooɓe Serag, woɓɓe ɓen seytini. Inni menen men anndaali hay mouvement ngo waɗaama, jooni Serag alaa. Awa ko teddungal e mon Serag on, si ɗon faala, onon wiitinooɓe Serag ɓen, si ɗon faala walline, si ɗon faala continue. Kono hannde kadi on alaa ko mbuuɗi wa. Lanni ton. Ton on hannde kadi mbuuɗi finansataake, nani? Ɗum ɗon mi anndini on ɗum ɗon. Ko wakkili ɗon ton woo ko perdi. Ɓay ɗon anndi ko mbuuɗi jokkuno ɗon. Fof e mum koye prostitution won ɗon. Jooni ɗo yaa waɗu cagayaagal kado, accu ndaara beteke ko yoɓeteɗaa mbuuɗi. Jooni arte ko mouvement Mon Choix. Jooni ko mouvement Mon Choix ko ton mbuuɗi heɓoto. Jooni artire ɗon kadi. En tout cas, si tawi on continue ɗo ko Serag ton, annde ɗo kisa hannde kadi haray cagayaagal mon ngal haray ko gratuit. Ɗum ɗon, ça ne paye plus. Voilà. Donc, haray min ko minnata on, on ari non ko men faalano on ɗon tigi. Parce que fewndo men wowlayno wondema ko wonɗon waɗde ɗo kon, ɗum ɗo ɗe moƴƴa. Parce que Ousmane Gawal na fii yo naatitu ko parti won ɗon, ko fii jiiɓugol parti on. Woɓɓe mo yedduno. Woɓɓe mo yedduno. Maintenant, ce qui est là, c'est que mouvement Mon Choix on, ko yo on anndu ɗum ɗon, ko CNRD on inni. Kala ko ɓe finansata mbuuɗi, haray ko ko tawata ni, ko ko ɓe soutenete kamɓe. Hara fof no anndi ko fii suɓugol ɓe kamɓe. Onon non jooni ɓe anndaano ɗum ɓen, ko teddungal e mon. Onon wiinooɓe ko on Sérélag, onon wiinooɓe ko on réformateur, jooni anndee kisa ko si on ƴettii Mon Choix. Choix mon on ko hombo? Ko Mamadi Doumbouya. Laaɓi? Si tawi laaɓaali, mi fillito. Mi fillito. Onon wonnooɓe Serag, mbuuɗi alaa hannde kadi, financement alaa. Donc, an, Souleymane, honno Souleymane ɗo ɗen? Souleymane on no wiyante lan ni, Kaaƴel, wonɗo ɗo on Paris ɗo. Awa hannde kadi ko ya anndu, si tawi hawri ko an wiyete Serag, France ɗo, anndu hannde kadi c'est fini. Prostitution ma o maintenant c'est cadeau. Voilà. Kala ko waɗɗa ɗo, tu ne seras pas payé. Ça, c'est moi qui te donne cette information. Voilà. Si tawi non ko naɓaɗa hajju kon an e ɓeyngu ma ɗum ɗo yonima, baale, y a pas de problème. Donc, onon jokkuɓe ɓen fow, onon jokkuɓe ɓen, comment dirais-je, Sérélag, on fow moɗon, iwi ɗon ɗen kadi, woɓɓe mon iwoy ton ɗen kadi ari mouvement réformateur. Annde hannde kadi c'est terminé. C'est terminé. Parce que ɗo hannde kadi non jooni, ko yo on watto dolokum Mamadi Doumbouya kun, na dey dolokum Ousmane Gawal. Na dolokum Ousou Falima dey wattoto ɗon jooni. Jooni ko on watto dolokum Mamadi Doumbouya. Watto ɗon keppiiru Mamadi Doumbouya. Yalton innon c'est mon choix. Voilà. Si men innino on ko on caga, on yeddayno men. Jooni cagayaagal mon ngal, onon tigi ko dolokoy mun koy wattoto ɗon. Dolokoy caga koy tigi wattoto ɗon. Yalti ton e yeeso aduna on. Aduna on fof yi'a on. Ko ɗum ɗo non wiyetee neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ni perduɗo elan, perdi ndimu, neɗɗo mo alaa valeur. Ɗum ko kala jokkuɗo Ousou Falima e la jokkuɗo CNRD. On alaa choix. C'est-à-dire hannde on fof moɗon, vous êtes des prostituées. Ɗum ɗo non rewa paykum ma mawɗo de. Rewa ardiiɗo diina ma dawla de. On fof kon caga. Ɗum ɗon, c'est-à-dire, je mâche même pas mes mots. Parce que on fof, on anndi Mamadi Doumbouya, o janfike leydi ndin fof. On fof moɗon on yi'i ko huɗi ko Kaamiluure. On yi'i ko prêter serment. On fof on yi'i ɗum ɗon. On waawataa hiwde ɗum ɗon, daroɗon ɗo ɗen kadi innon wondema ko mon suwa, ko mon caga, mon ɗuma, ɗum ça ne marche pas. Avec nous, ça ne marche pas. Voilà. Ino ɗo Mamadi Doumbouya. Il a prêté serment devant tout le monde. Vous ne pouvez pas venir se foutre de nous ici. Voilà. Donc, ɗum ɗon alaa négociation. Hino ɗo Mamadi Doumbouya. Quelques rappels. La Guinée n'est pas une république laïque. Ok. On dit. Serment n'est pas prêté la main sur un livre saint, ni sur aucun objet de culte, ou se référant à une obligation, profession religieuse ou philosophique quelconque. La formule du serment fait référence à la loyauté à la charte de la transition, aux lois et règlements en vigueur, dont la violation constitue le parjure, Voilà. prévu et puni. La violation constitue le parjure. C'est-à-dire, on anndata ɗum ɗo haa gasa, fuutenno ɗon men ɗo. Vous ne pouvez pas se foutre de nous. Onon ardiiɓe ko diina, ardiiɓe coordination ji ɗin, des quatre régions, ardiiɓe association ji ɗin, onon formuɓe mouvement ji soutien ji ɗin, onon jokkuɓe, onon ministre ɓe, ɓe wiitiiɓe ministre ɓen, on fow mooɗon, ko wonɗon commettre ɗo ko parjure ji. Parce que ɗum ɗo ɗen hiɗon anndi Mamadi Doumbouya ko huɗiiɗo haa gasi. Donc on waawataa men wiide ɗo le contraire. Vous êtes en train de commettre des parjures. On fow mooɗon. On waawataa ƴettude Mamadi Doumbouya impose on mo. Constitution on, on ƴetti, on waɗi à la CNRD. On waɗi constitution entre guillemets Mandeng. Sikkon wondema les gens vont accepter ça? Sikkon wondema nous on va accepter ça? Non, jamais de la vie. Men jaɓataa on ɗum. Donc, awa haray, ko ɗum addunoo lan ɗo, musiɓɓe am. Ko anndintingol on piiji ɗin no yaari non. Haray, onon, comment dirais-je, fokkituɓe ko mouvement mon choix, ko yo on anndu wondema ko Mamadi Doumbouya suɓuɗon. Hannde kadi na ƴettugol Ousmane Gawal artira ko parti UFDG. Jooni hannde kadi ko Mamadi Doumbouya faalɗon ƴettude artiron ko parti UFDG. On faami? Donc hannde kadi ko honɗum non woni bone on? Ko wiitagol on, onon, ko yo wi'u wondema ko on ɓe UFDG. Ko ɗum non tun boni. On waawataa wiide ko on ɓe UFDG. Parce que on iwi, c'est-à-dire, on yalti e démagogie yaagal ngal, jooni non on arti non jooni vraiment. Jooni non on arti ko réalité. Parce que jooni ko honno yantelan ni, ko dolokum Mamadi Doumbouya, kepiru Mamadi Doumbouya, daroɗon inno way, c'est mon choix. Voilà. Menen non men inni, on waawataa naatude ko parti UFDG. C'est-à-dire, votre prostitution mon, on ɗaɓɓay ko nawro. Voilà. Haray ko ɗum ɗon nde mi arno ɗo, haray on senditay moƴƴa. Haray en e saa'i jarooji ɗin. À très bientôt.